Hi Spike, we're here in Tallinna Lauluväljakul. How are you feeling? I'm just waking up. We've been working all night in Leuven, Belgium. And so now we're here and we're going to continue programming the show and getting ready for our first show in Russia, actually, and then we come back here for the first real show. How much does this all cost to build up this kind of a show and this kind of a stage? It's definitely $1 million. So we will get $1 million show. Yeah. That's perfect. Yeah. It's so big. It's you can see there are so many different aspects to it. What's the hardest thing? What's the easiest thing to create a show for John Bon Jovi for the tour? I think with John, the hard part is, you always got to not get hung up on the technology and all the bigness and all that, and you got to always come back to the band and the music and make sure that you're just creating the right picture frame really for all that to happen in. How did you get to learn John's writing, the handwriting, the taste to get the visual to the people that he has in mind? So I started doing this at 14, 15 years old as a technician. So I came up from the bottom to the top. So I did every job on my way and started in lighting, but ended up as a production designer. Who have you done production design as well, except for Bon Jovi? Oh, lots of people over the years. Like right now we're doing another show in I think Sweden with Smashing Pumpkins. We Wow. work with Pearl Jam. We've worked with lots of acts over the years. I can't think of all of them right this second. Who's the most interesting artist you have worked with by today? The most interesting artist? John is really the artist, and Bon Jovi's the artist that gave me my break 20 years ago. The first tour I ever did was Bon Jovi in 1987. So I've had a very long relationship with them, over the years. And because they're so big, I've gotten opportunities to do some gigantic, incredible shows, and it's been fun. What would be the twist in here in Tallinn? What would we see? The twist. Here our last show was just such a very specific set. We had that giant car, Yep. and it was fantastic, and it really was more about creating this environment and less about the video. Here we're super immersive video, and it's about amplifying the band, so you have these images of these rock stars, 35, 40 feet tall. Wow. And you're looking at multiple band members at the same time, so it's really bringing the person in the back row to the front row is what the show does. Is it like a trend that nowadays it's all about videographs, not then It is totally a trend. Yes, that's what everybody wants. Okay. I think it'll fade, but that's I think coming off of our last design, this is a big contrast to what we did last time. So it is a trend, but it's also very different from what Bon Jovi's done in the past. And we've experimented with video a lot of ways over the years, and as the technology keeps coming up and the screens get better, this is sort of the best version we've done. Mihkel Sirelpuu, Bon Jovi on nädala aja pärast juba Tallinnas. Mis on need viimased ponnistused, mis nüüd siin nädala ajaga siis tehakse ja mis on meil vaja teha? No põhimõtteliselt selle nädala ajaga nemad ponnistavad nii palju, et nad on valmis selleks tuuriks, mis siis põhimõtteliselt algab siit Tallinnast. No Iron Maideni tuur näiteks algas Tallinnast, nüüd Bon Jovi tuur algab Tallinnast. Täpselt. Kuidas me oleme saanud selliseid jackpot'e järjest? No eks ikka Live Nation Estonia tubli töö kaudu, kuidas siis muidu. Ja ega ennast peab ka kiitma, et eks ma teen ka head ja tegelikult peaks kiitma üldse kõiki eestlasi, sellepärast et me oleme sellised, kes ei vaata kella, me teeme tööd nii kaua, kuni on vaja, et töö oleks tehtud, ja kõik tulevad siia võib-olla alguses mingisuguse eelarvamusega, aga kui me hakkame tööle, siis nad kõik tulevad lõpuks tänavad ja on imestunud, et kuidas sellised inimesed üldse olemas on. No Spike ütles, et kes on siis selle show looja, et me saame reaalselt $1 million etteaste, sellepärast et see on umbkaudselt, mis see siin maksma läheb. Kuidas sellise show kokku panemine üldse, mis on siis Live Nationi vastutus, mille pärast teie narveerite võib-olla kõige rohkem? Ei, no meie narveerime selles suhtes, eks kõikide asjade pärast, aga eks meie ülesanne ikkagi praegusel hetkel
kui nad teevad siin seda proovi ja seda ettevalmistust, on endapoolset tuge pakkuda, et neil oleks olemas kõik tehnika, kõik vajaminev, mis iganes, alates kohvitassist võib-olla kuni lõpetades suure tõstukiga. Et neil oleks need olemas, et nad saaksid seda tööd teha kiirelt, korralikult, efektiivselt ja et need päevad siin veetud siis kannavad vilja, et nad on valmis, ma ei tea, kas neil oli 22 või 20 kuupäeva vist neid kontserte, et need kõik oleksid seda $1 miljonit väärt siis. No super. Kas oskad ka öelda, mis Bon Jovil näiteks juba ka Raideris kirjas on, mida te peate neile sinna? See on hästi pikk ja seal on igasuguselt palju asju, et ütleme nagu spetsiifiliselt midagi sellist, et kui räägitakse tavalist Raiderist, et tohter nõudis sinna seda jooki ja toda jooki, on ju, et siis seekord on ikkagi see, neil on oma suur cateringi firma kaasas. Meie poolt on nad palunud inimesi appi, kes siis sõidutavad nende kokkasid, nende riietusruumi inimesi, kes siis toovad kõik selle vajaliku. Seega ma jään vastuse võlgu selle kõige huvitava nagu osas, et mis need täpsed nõudmised, mida nad sinna omale laua peale tahavad, aga ütleme, et üldiselt on see, ütleme, artisti tagala poole pealt on ta ikkagi suht nagu selline tavaline staari elu. No super. Eelmine suvi kostitasime me siin Guns N' Rosesid, nüüd selle suve lööb pauguga lahti Bon Jovi. Mis nendel kahel nende siia tulekul nagu erinevat on ja kuidas näiteks Bon Jovi lava ülespanek, kuidas see kõik erineb? No erineb selle poolest, et esiteks Guns N' Rosesel meil neid prooviaegu ei olnud, ehk siis, et nad ei olnud nii kaua siin, mis on muidugi kahju, seda oleks ka äge olnud nagu teha ja näha. Ja teiseks võib-olla erineb see, et kui Guns N' Roses oli, siis oli nagu megasoe, praegu on vihm. Aga ilmaennustus ütleb, et vihm kaob ja kui meil on kontsert 2. juunil, siis ma ei tea, peaks kuhugi koputama, aga loodame, et päike paistab. No, suurepärane, see ongi kõige peamine. Just. Aitäh! Aitäh!